Okay. Ke ni bula, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani, ni sema tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua, sa oti qo na 8 ena 16 na miniti, au marautaka ni o ni sema rawa mai na yakavi vinaka ni siga nikua, meda mai veitalanoa ga, vakalekaleka kei rau na veiwatini, ka rau cicivaka tiko na bisinisi na Ready Made Foods, e. Au kila ni levu vei kemuni o ni sa dau vakamuria tiko na nodrau ivatavata. Sa levu sara era sa vakayagataka tale tiko ga na nodrau ivatavata na veiwatini qo, se na nodrau bisinisi ena vuku ni kena voli na iyaya ni vale, na kena voli na kakana, ka qai kau wavoki ena veivalevale e gadrevi me kau kina. E totoka vakaoti, au sa sarava tiko mai na nodrau vakatarogi ena katalau, na breakfast show ni Fiji One, tiko tale ga na nodrau taqa ni veva ena ivolamata. Au kila ni o ni sa raici rau sara tiko mai na gauna oqo, o Taina tiko mai Niusiladi Koroi, marama ni Taveuni, mai Boma, kei na turaga watina, o Ifereimi. Daku ni marama Vakacegu Koroi, turaga ni Naqara mai Vunidawa. Ena yasana o Naitasiri, marautaki ni rau sema rawa mai na siga vinaka nikua, dina ni rau osooso tiko, Siga Tabu, levu na ka e qaravi tiko mai Viti, ia rawa ni rau vagalalataki rau mai na veimama ga ni aua oqo, meda veitalanoa kina ena siga vinaka nikua, e. Ia me vaka ga na kena ivakarau, vei kemuni na dau vakarogoca tiko mai na noqu ivatavata, dau laga e dua na sere, levu tiko na nodratou sere mai Taveuni, e dua na sere oqo, au taleitaka sara tiko vakalevu na kena laga, ia na kena video e sega soti sara ni matata, au sega mada ni kila se cava na vuna e sega ni laurai mai kina na kena iyaloyalo. Ia nanuma ena vakatagitaki mada ga meda na rogoca, vei keda na sere na Naqilai Song, sere me baleti Taveuni. Au a vakatagitaka tiko e dua na gauna lekaleka ya. Levu tale tiko na sere kei Taveuni, da kila, na sere a lagata tale ga o Georgina Ledua, na sere me baleti Taveuni. Da na raica mada na sere nei Georgina kevaka e tiko. Na sere au a digitaka ya, au sega sara ga ni kila e cava e sega kina kena iyaloyalo. E mosi sara ga vei au, au taleitaka na qaqana. Ia au kila tou sa na vakarorogo mada ga qo vei Georgina. Ni levu tiko na iyaloyalo e vakaraitaki tiko mai qo me baleti Taveuni, e? Io, da laga mada ga na sere qo me tekivuna na noda vakarorogo ki vei rau na veiwatini. Kevaka sega, sa na veisau na ituvatuva, tou sa na liu mada ga i Naitasiri, oti tou sa na qai sasaga me tou vaqara na sere kei Taveuni. Sa na donu ya, Mrs Koroi? Sa donu, sa donu saka, sa donu. Awa. Okay, baleta vaka e levu tale na veimataqali sere kei Taveuni, vaka sa lai sese tale vei keda, o cei me dodonu meda vakarogoca, e? Ia o Naitasiri, da taipataka ga ni dua, sa tiko mai dua. Ia tou sa liu mada ga i Naitasiri, tou qai muri i Taveuni, e? Oti mo na qai digitaka vinaka e dua na sere me na veiganiti. Ni bula, ni bula vinaka. Da na rogoca mada qo na sere ena yasana o Naitasiri me tekivuna na noda veitalanoa ena siga nikua. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema mai ena bogi vinaka edai. Dravala ni lutu na caucau na domo ni cici ena siau. Na domo ni lali kei na marau ni mai tukuni saka vei au. Timi ni vanua sa na vakarau me valu, me ravu, me ravuravu e. Ai, sa totoka vakaoti na sere ya, nuitaki ni na tekivuna vinaka na noda veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Eda vakabula tiko vei rau na veiwatini, rau vakarorogo tiko mai qo ena loma ni siti levu o Suva, o rau na veiwatini rau qarava tiko na kabani na Ready Made Goods. Da na vakabula sara qo vei rau o Taina Koroi kei Ifereimi Koroi. Drau bula Nakua, drau bula Maleka na veiwatini. Bula, bula vinaka, bula vinaka na lewe i Viti sarasara tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomudrau sema mai nikua, me tou mai veitalanoa. Keirau mada ga ni drau vakamacalataki kemudrau mada, tekivu vei Mister Koroi, qai gole vei Mrs Taina. Vinaka. Vinaka, na yacaqu ga o Ifereimi Dakunaimarama Vakacegu Koroi, turaga ni Naitasiri, vasu i Nabasu vei Koro Lomaiviti, susu mai Nabasu vei Koro Lomaiviti, vuli tale ga mai Nabasu vei Koro Lomaiviti. Vinaka. Ia, ni bula, bula saka, bula saka na lewe i Viti era la join tiko mai na live na bogi nikua. Taumada meu vakamacalataki au, na yacaqu o Taina, tiko mai New Zealand Koroi. Ni sa na rogoca tu beka na sarava tiko mai na live qo. Au cavutu mai na koro i Vidao, Bouma, Taveuni. Au vasu ga i Naiviti, Tei, Bureta, Levuka, Ovalau. Vinaka saka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomudrau dui vakamacalataki kemudrau mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Drau sa vakamacalataka tale ga na vanua drau vuli beka mai kina, e? Vei Mister Koroi, koronivuli cava na secondary drau a vuli kina? Keirau vuli ga mai va na Cathedral Secondary School, vata kei na Ratu Kadavu School. Dina. Vinaka, vinaka. Vakacava mada na gauna drau a dui vuli tu kina, tekivu i liu vei kemuni Mister Koroi, na cava na ituvatuva ni vuli kei na cakacaka o a tatadrataka tu mo na vakaitavi kina na gauna o sa na uabula kina? Tiko dua nomu tatadra? Io, tiko ga mai dua na tatadra meu a cakacaka ga i waqa. Me vaka niu a susu tu mai yanuyanu. Ia qai mani dua na tauvimate a mai yacova na watiqu e paralasi sara ga, e mate vakadua na veimama ni yagona. Koya qo ko sa qai mai, qai sa tiko na luvei keirau na gauna ya e rua. Vaqo ko qai mai veisautaka kece vakadua na ituvatuva, ko na tauvimate me yacova na watiqu. Ni mai paralasi. Ia oti au sa qai keirau mai cakava tiko ga ko na bisinisi lailai ga qo. Ko keitou rawa tiko kina neitou bula, ko a mai rawa tale tiko ga kina, mai qarava tale tiko ga kina na marama na watiqu. Oi, sa dina. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Ia, Taina, na kena tauvi iko na tauvimate ya, a dua na cakacaka o a cakacaka tiko kina se bera nomu tauvimate? Au se dau cakacaka tu vei na Digicel, se? Digicel, na direct sales. Se au mai cakacaka tu vale na, oti sara ga ya, au qai tate, au dau volivolitaki kina veibogi, qai mana tu gona mai na mate ya na cancer, mate. Lako sobu sara ya. A dina. O qaravi ga vakavuniwai e Viti? Io, au a lai laurai mai valenibula qai tukuni mai e sina. Sa raici au, check au, sa dua na mate tou raica rawa. Sa mai vale, sa qai dua ga na tokaqu na watina qai kauta mai dua na doro lala vata. Turaga ni Rotuma, sa qai mai dau mai masereki au. Vata tiko ni kota na vanua me sa na cakava tiko. Qai tukuna o koya qori na batabata. Batabata ga e curumi keitou ko vakavuna tu na bata vaqo. Oti au sa qai lai sili vei dua na marama, marama ni Waibalavu. Waibalavu, mai Naitasiri. Ko gona qai tukuna gona vei au na mate tu vei au na noqu kata ni gone e tu vaca. Ko vakavuna sara ga noqu dabe. Ia vinaka ni a tu neitou ta sa mai ia tiko na veimasi, na veibobo, ko vakavuna sara ga noqu rawa ni taubale tale. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu e na nomudrau wasea mai na bula dredre, e. Drau lako curuma ni sa rua tiko na gone. Ia na gauna oqo sa lima tiko na luvemudrau. Kena ibalebale qai sucu tale e tolu tale e muri. Vakacava na veisusu vei iratou kece na gone, Taina? Ia na veisusu na bisinisi ga qo ko keirau qarava tiko na volivolitaki. Keirau dau a tekivu ga mai na volivolitaki na veivalevale. Door to door selling. Oti ya sa mai dua na gauna keirau mai tuvatuva matai Lamika vai Riwaqa. Ko sara ga na volivolitaki ya me yacova mai nikua ko veivuke tiko gona vei na neirau a qaravi ratou na lima na luve keirau. Isa, sa dina. Ia vakacava mada na kena itekitekivu ni na kena lako mai vakacava, Ifereimi, vei kemudrau na vakasama mo drau volivolitaki? Ni levu na ka e rawa ni drau digidigi kina na vuku nomudrau cakacaka, e drau qai digitaka na volivolitaki. A tekivu mai vakacava na rai ya me tekivu na bisinisi ni volivolitaki? Io, baleta na ka qo sa dua na gauna sa tiko rawa ga vei keirau na gauna keirau se ka lailai ga mai kina, vakabibi noqu, au mada ga noqu susu tu mai koro mai yanuyanu. Dau bogi levu vaqo, dau keimami so na gauna lai volivolitaki tu na wavu me waraki tu na waqa ko me lako mai Savusavu. Io, sa mai tiko rawa ko so na ka lailai ya. Gauna qai mai yaco kina na tauvimate. Me vaka ni da tu i Suva, ena vinakati tiko me da kana tiko vakatolu dua na siga se vakava dua na siga. Lako vata tiko na sau ni veika tale eso. Io, sa qai keirau raica ni keirau caka bisinisi e dua ga, keirau raica tiko na vuvale. Keirau qarava tiko na mataqali. Na neirau dui mataqali sara ga mai neirau dui koro. Keirau caka ilavo tale tiko. Kena ibalebale ni dua na walu na aua dua na siga keirau moce, tolu va dua na ka levu keirau qarava. Io, kevaka ke keirau a cakacaka tiko beka ke sega ni rawa. Io, koya keirau qai raica kina ni bisinisi. Keirau vuta ga e dua na 100 na roti. Ni qarava tale kina sa vei Koya beka ga na tauvimate ga koya me qai keirau sa qai raica kina me keirau raica tu sara vakabibi na bisinisi. Dina ga ni bisinisi lailai, io keirau sa tu sara toka ga vakabibi. Sa dina na kena vakatokai me ready made foods, E a tekivu vakacava na vakasama me, e yaca ni bisinisi qo na Ready Made Foods? Io, me vaka ga ni keirau na matai keirau e kilai levu tu i Suva qo, e na veiyasayasa kece i Suva qo, ira na raici keirau, ra kilai keirau vinaka qo. Rau toka na tamata dau volivolitaki ko rau taba tu yani qo. Keirau curuma sara ga na veivalevale. Na gauna keirau dau volitaki ena dua na iyaya, keirau curuma sara na vale, kei na ivosavosa, na kena ka kece e tiko vei keirau, e. Io, koya qai keirau raica gona kina ni veika keirau volitaka tiko era sa cakava rawa tu mai so na tamata, me vaka na earphone, na earbud, na toilet paper, na ka kece. Io. Me qai vaka ni gauna ya sa lako tu na buy and sell i Viti. Sa mani keirau vakasamataka me keirau volitaka ga ko na veiyaya ga ko sa ra tu rawa. Ko ra na ready ka kece. Ia sa mani dua na siga keirau tiko mai na farm mai Naitasiri. Sa mani tukuna sara tiko na marama na watiqu me sa na caka ko na keirau dau volitaki moli ga na rourou vaya na mona livaliva. Ia sa qai mani kerea na watiqu me keirau sa tekivutaka koya qo, e veitalia mada ga kevaka sega tu vei keirau na kena lori se cava. Ia sa qai mai nona vakasama me keirau cakava na delivery. Sa walu tale toka na vula qo kena cici tiko. Dina ni sega ni dua beka kena business plan vinaka se kena cava beka, kena capital. Io, keirau sa mai walu na vula qo keirau sa cakava toka. Via matau sara toka mai valailai. Totoka sara ga. Au marautaka ni drau vakayagataka na mona livaliva, e? Au raica ni dau biu cake mai na itukutuku na vanua drau dau gole kina. E vakacava, e tiko tale eso drau, e rau vukei kemudrau tiko ena kena dau caka na delivery? Ni dau osooso ga na, me vaka ni bisinisi qo se qai walu tiko na vula. Se keirau gadreva tiko me keirau vakalailaitaka tiko na kena saumi na tamata cakacaka. Koya dau levu na gauna keirau cakava sara tiko ga o keirau. Me qai dau levu na gauna me dau levu ga mai na ota se cakacaka ni kotikoti na ka vaya, keirau sa qai dau hire-taka tale eso na labour. Gauna qo keitou se le tolu sara tiko ga na deliver tiko. Dina. Au marautaka sara ga baleta ni levu i keimami na tiko yani qo i tai, e dua na ka bibi ya me keimami nuitaka e dua, e. Vakauasivi kevaka e vakau mai so na ilavo lelevu. Da dau kila tu keimami gona tiko qo i tai na vakau ya na so ni na ilavo. So na gauna sega ni yaco taucoko na ilavo ya. Na veinuitaki, e. Vakacava, drau sotava tale ga ya, e beka dua na bolebole vei kemudrau me baleta na veinuitaki? Io, e tiko na bolebole sara ga, va na tikina sara ga qori vuniwai. Ni levu na gauna sa keirau dau lako yani va na so na vale, sa ra rai vakacacataki keirau o ira na kau yani vei ira na iyaya ni vale. Baleta ni sa sega ni soli vei ira na ilavo, sa soli mai vaqo, ko qo qai kauta yani vaqori. Io, ko beka ga ya ko na bolebole sa tiko, sa so na gauna sa keimami veigaluvi. Io, sa koya tiko ga yani, e vakarau ni tou veiqaravi, keitou sa dau vosa vinaka tu ga yani, veitalia sega ni saumi mai. Sa taba ga yani ya yani, sa kau, sa vakalelekataki tiko ga na veitalanoa vuniwai. Totoka sara ga. Ia, kena ibalebale a tekivu i liu na deliver-taki ni kakana, e, au sarava tiko. Oti au sa raica sa gole mai na yaya ni vale. Dua na ka na noqu marautaka niu raica ni sa rabailevu na nomudrau sasaga. Qo e tikitiki ni nomudrau ituvatuva? Ia, baleta ni a tekivu tiko ga ni keirau a volitaka tiko ga na moli, na rourou, so ga na ka lalai vaya, keirau a volitaka tiko ga na pesti. Io, ra yavutaki tiko ga va na so ga na dina ga lalai beka ga tu vei keda. Koya gona sa laurai beka ga kina ni sa via vinaka o ratou na ka lalai ya, sa via soli tale toka beka ga mai vei keda so ka lelevu toka vakalailai vaya. Sa koya so na gauna ni sa na raica so na hardware, so na homeware, se cava soti ko sa ra vodo tiko. Io, keirau kaya tiko ga ni de dua sa ni rau iloloma tu beka ga mai vua na noda Kalou levu e so na ka vaya. Koya sa rai tu beka, koya sa rai kena gauna donu tu beka me keirau cakava tale tu ga kina. Totoka sara ga, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomudrau cakacaka, vakauasivi ni kena dau vakayagataki na mona livaliva. Vakacava mada na kena vakayagataki tiko qo na mona livaliva, e na cava so na bolebole drau sotava ena kena biu na itukutuku ena mona livaliva? Io, me vaka ga ni da qarava tu e vica vata na udolu na veimataqali spirit era sa dau sema tu mai. Ia, me dau bibi vei keimami na veiqaravi, me keimami dau ciqoma na veika ca kece beka se ka vinaka e lako mai. Sa neitou itavi tiko me keitou dau na ciqoma tiko, e. Io, me kua ga ni off course taka na noda focus tiko vua na veika ko da gadreva tiko, e. Io, koya beka ga ya, Doc. Vinaka, vinaka. Vakacava na deliver au raica tiko, so dau lako sara mai na bogi levu. E tiko dua na gauna e drau tekivu kina se vakatau na ota e gole mai vei kemudrau ena loma ni dua na siga. Dau vica na kaloko drau dau tekivu kina na nomudrau deliver se volivoli? Io, keirau gauna qo i Viti, e, gauna keirau a cakava mai na ka qo na vula o December. Ia e so na neirau competitor sa ra cakava sara tiko ga na gauna tale ga qo. Ke bale na neitou veiqatitaka tiko na nodra service taka na tamata gauna qo e tiko sara ga i cake. Io, ke bale o keirau tale ga me keirau sa na extra hours toka na neirau cakacaka. Be vaka e dua ko lako tiko qo na superstore. Follow-taki keirau tiko ga, follow-taki keirau tiko ga, oti sa ratou cakava sara qo, ratou sa cakava vinaka sara ni toka vei ratou na kena ilavo. Io, e sini vakayalo lailaitaki keirau me keirau toso tiko ga, e. Io. Ia sa da vakavinavinaka tiko ga ni solia tiko na Kalou na bisinisi qo, o koya tale ga sa vakarautaka tale tiko ga ira na kena customer, e. Totoka sara ga. Au dau raica so na gauna, e, lako mai ni se dua yalo gole i Nadi. Sa biu sara mai vei na Facebook. Dua na igolegole lako tiko qo i Nadi, ke so na ka e me kau sobu, se so na ka e kau lesu tale mai Nadi. Au dau vakawilika tiko na kena dau biu. So na gauna e so ra dau biuta tu yani so na comment sakasaka. Drau dau ciqoma mada vakacava na veika sakasaka dau biu tu ya? Baleta e so era vosa tu, era sega ni dau vakasama, se vakacava? Io, sa koti ga me dua ka bibi tiko ga vuniwai koya o ni da veiqaravi tiko, e. Io, ke bale ni da na veiqaravi tiko na sini so na levu na gauna na sini lako tiko ga mai na ka ca. Io, ke bale me sa da na dau ciqoma tu ga, ni me dau ciqoma tu ga vakalevu na veika ca lako mai. Io, koya beka ga ya. Io, dua na ka vei tukuna Taina? Me baleta na, o ira so na gauna dau sa bale tu mai na ka ra tukuna tu. Ni me vaka sa tukuna tiko, e. Keirau sa matau tu vei keirau na mataqali comment ni keirau se dau tekivu na volivolitaki mai liu, mai liu, e. Veimataqali tamata keirau sotava ena veisiga, e. Not everyone is the same. Se cava kena tukuni vataviuni, e. Not everyone is the same, e. Dina taucoko, dina. Io, so na gauna da dau wilika, e, dau vakasamataka au, koya au e taura kina gauna qo meu kerei ira kina na lewe ni vanua, me da dau qarauna na vosa e dau tau, e, vei au mada ga dina niu sarasara tiko yani, au dau raica, so na itautau ni vosa, e, dua ya so ra dau kaya, sa rui sau levu. Me ra vaka tu mai na kena itautau, au qai dau vakasamataka, isa. O koya e vosa tu qo sega ni vakasamataka na gauna drau cakacaka tiko kina sa 8 se 9 na kaloko ena bogi, na yawa ni vanua, e? Na kena deliver-taki kina yaya, vei keda me da dau qaqarauni, vei keda na dau vakayagataka na mona livaliva. Se bera ni o taipataka dua na ka, vakasamataka mada na itautau ni vosa, e? Ia, vakacava na yawa ni vanua drau deliver kina? Dua na gauna ya sa kau mai na McDonald, na DMC, e deliver-taki sara e Naitasiri. E bau dua na gauna drau bau kaya na sega? Sega. Sega. Sega, ma'am. Sega, ma'am. Customers, ni ra customer ra vinakata na service, e? Se keirau sa mani solia na me veivakacegui me yaco na lomadra, e? Isa. Vakavinavinaka sara yani kina vakalevu, e, baleta na yawa ni vanua, so na gauna dau sarasara toka yani, so sa lai 11 na kaloko, se gole ga na deliver kakana, mai vei ira na tiko mai tai, e. So tale ga era surprise gifts, e, surprise delivery. Rawa ni drau tukuna mada mai na veika vaya drau sotava ni ra kidacala na taukei ni vale, drau sa kele yani vata kei na keke kei na kakana. Cava mada e lako nomudrau vakasama ena vuku ni nodra rai mai na vuvale ni ra kidacala ni sa gole yani na kakana koya e deliver-taki yani? Ia vinaka vuniwai, na dau levu sara na gauna vakaciriloloma keirau dau sotava na gauna vaya, me vaka ni levu era dau sega ni namaka. Qai levu era sega ni kilai keirau. Koya dau so na gauna dau da tukuna yani vei ira na itukutuku. So na gauna e tarai iratou, e tarai keitou tale ga na koto tiko yani ya, e. Io, sa, ia bau keirau dau kalougata ni keirau sotava tu so na gauna vaya, sa levu sara tiko na neirau dau kau vakabibi na siga ni sucu. Keirau dau kau keke tiko kina, sa keirau dau vakavinavinaka tale tu ga ni keirau dau feel-taka tu so na veika vaya ni ra dau sotavi tu na nodra marau, na nodra siga ni dau yaco yani na so na iloloma vaya mai vei ira na wekadra mai vanua tani. Sa totoka. Vei ira na veitaratara yani vei kemudrau mai valagi, era kilai kemudrau vakacava ena imatai ni gauna? So ra ga, sa ra qai raica vakadua na Ready Made Foods? O ira beka na neirau customer mai valagi, o ira beka na dau follow tiko, e. O ra qai veitovolea, ra qai sega ni tadra ni na va sara vaya, e. Me vaka ni tukuna o koya ni, me vaka ni ko tukuna ni dau vakau mai na ka, ia, kena lai yaco ina vanua ya sega ni dau taucoko, e. Koya ko sa dau vakayagataki tiko beka na neirau service na ko ira na tiko mai tai. Sa totoka sara ga. Au mada ga dua na ka na noqu marautaka, e? Niu raica na kena deliver-taki tiko na kakana, na noqu raica mada ga na yaya ni vale, dua na ka na noqu marau. Keitou a dabe tiko dua na gauna, kena vakarorogo tiko beka mai o Elisabeta Waqa, na marama ni Lakeba sa tiko mai Australia. Vaka tale ga kina o dua noqu marama naita, o Lisa Mule. O Lisa na gauna oqo tiko qo i Amerika, o Elisabeta sa tiko qo mai Australia. Keitou a dabe vata dua na siga mai Suva me keitou veitalanoataka na ka sara ga drau cakava tiko qo. Baleta ni tukuna tiko o Lisa, sa dredre me da raica na tamata dina. E? Dredre me da vakauta mai 10,000 na dola se 5,000 na dola vua e dua me lai volia na yaya ni vale me qai kauta. Da kila ni na lai volia na yaya ni vale veimama beka ga e kau. E, da kila tu. Ia, na kena veitalanoataki tiko na itukutuku, au qai raica na nomudrau bisinisi, dua na ka na levu ni noqu marau. Au taleitaka dina ni sa lai yaco ena voli yaya ni vale. Tekivu mada vakacava na veitalanoa i Mister Koroi me baleta na voli yaya ni vale? Io, vinaka vuniwai, baleta ni ko a me vaka ga keirau a kaya na tekivu tiko ga me vaka na volitaki moli vata kei na rokete. Keitou sa qai mai yabaki dua qo i Suva. Sa via vula walu tiko qo i Suva. Keitou a tiko ga mai na farm mai Naitasiri, na Wainikovu farm. Keitou a volitaki moli tiko ga ruarua online. Sa mani lako tiko ga sa tarogi mai tiko na niu, sa, e sega tiko na niu, sa mani tukuni tiko ga ni io. Tiko na kaveti, io. Sa io kece tiko ga na ka, e. Sa lai lakolako mai sa tukuni mai, tiko na yaya ni vale, sa tukuni tale tiko ga ni io. Sa liu tiko ga na io, qai muri tiko na kena cakacakataki. Io, sa ko tiko beka ya vuniwai. Isa, totoka sara ga, au mada ga rawa ni kaya ni au marautaka na veivakacegui drau solia tiko na veiwatini vei ira na kerekere tiko yani, baleta na voli ni kakana kei na voli ni yaya ni vale, sega toka ni ka rawarawa, se vakacava? Io, sa vei keimami na veiqaravi ni sa ni dina tiko ga na noda veitalanoa, e donu kece tiko, e sega ni dua na ka e dredre. Io, sa lala ga mai na yaya ni vale, sa solia na kena isau. Sa ra sauma mai, sa keitou tale ga na ciqoma na ilavo, me sa oti sara ga sa kau sara ni yaya. E rawa, io, ko dau mai yaco tiko ga na leqa ni sa kau mai na ilavo, qai mai sega ni kau na yaya. Dina sara ga, au marautaka vei kemudrau na veiwatini ni dau caka na veitaba. E? Taba na keke, taba na kaveti, taba na niu, taba tale ga na yaya ni vale. Cava mada na bibi ni taba vei kemudrau na veiwatini? Io, dau na itaba ga me vaka ni keirau se qai walu tiko ga na vula se sega sara tiko na app, se so na ka vaya me cakava tiko na neirau business me vakarawarawataka vei ira na dauveivoli. Io, keirau sa dau tabaka tu ga baleta e so me dau check-taki rau na iyaya ni se bera ni kau, e. Io, ko beka ga na kena bibi tiko ni dau taba me, kevaka e so dau via veiba, ni sega ni yaco ni iyaya sa tiko na itaba, e. Io, ko beka ga ya vuniwai. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, vei ira na sarasara tiko mai qo, levu ra vakavinavinaka tiko mai. So ra sema tiko qo mai Amerika, so sema tiko qo mai Australia. Vakacava na sala ni veitaratara cava me ra na vakayagataka kevaka ra via veitaratara yani vei kemudrau me otataki dua na ka vei ira? Ia, vuniwai vinaka. Me vaka ni e tiko na neirau page na Ready Made Foods, e? Ni rawa ni sema ga mai ke, se vei na neirau Viber. Na neirau naba ni talevoni na 2164705. Cavuta tale mai na naba? 216? 2164705. 4705, okay. 2164705. Totoka. Kena ibalebale me ra rai ga na Facebook page, Ready Made Foods, e, rawa ni ra messenger ga yani vei kemudrau, se me ra veitaratara ena Viber, e? Ia vakacava na sala ni kena vakau mai na sede? Era dau vakayagataka ga na M-PAiSA se Western Union, e gaunisala cava era dau vakayagataka o ira na tiko yani valagi? Io, na veivoli e ni na lista kece mai na ka ni na gadreva va na Viber se Messenger, oti sa na qai vakau tale yani vei kemuni ena proper quote kei na total. Na proper order, e? Proper order kei na proper total. Ni sa na raica nomuni order kei na total, sa na tiko kece kina na delivery fee, na ka kece. Kevaka sa donu vei kemuni, kemuni sa na qai sauma mai va na World Remit se Western Union se M-PAiSA, e? Se MoneyGram. Ni sa na qai oti ga ya, sa na keitou send-taka tale yani vei kemuni na receipt va na Viber tiko ga se Messenger. Sa na, sa, Dina. Sa dina. Totoka sara ga, e? Au raica tale tiko ga ni so na gauna na delivery me yaco i Korovou, se yaco i Nausori, se lako beka i Navua, sa tiko na fee, e? Sa tiko na sau ni yaya, sa qai tiko na sau ni kena vakau na nomudou delivery fee. Oya na fee ya ena rawa ni laurai ga ena nomudou Facebook page? Io, vuniwai. Sa tiko ga na page, kevaka e sega, ni message, ni sega ni scroll mo ni raica, ni message ga mai, keirau ni vakau tale yani vei kemuni. Dina. Totoka sara ga na nodatou veitalanoa nikua, e marautaki, e? Ni lelevu ra sema tiko mai qo, o ira na veiwekani ena veiyasai vuravura. So mada ga i loma i Viti, mada ga i Viti, na noda vanua mai Viti. Kevaka o tiko beka mai Lautoka, o via vakauta dua na yaya i Suva, qo, ni veitaratara mai vei rau na Ready Made Foods, e? Donu beka ya, turaga naita, na ka au sa wasea ya? Donu, donu saka vuniwai. Totoka, e? Dua tale na ka drau vinakata mo drau wasea vei keimami na nomudrau ituvatuva ni bisinisi qo sa kawalu ni vula, qai vula o December qo sa dua na yabaki. Tiko nomudrau ituvatuva ni yabaki vou sa tu qo e matada? Io, vinaka vuniwai, sa me vaka ga ni keirau sa kawalu toka ni vula qo, sa neirau ituvatuva tiko ga me sa na keirau na vaqara e dua na lori. Me vaka ni gauna qo se keirau cakava tu ga na veitalanoa ni lori, na taxi, na pari, ko ga ni solia vei keirau na sau lailai. Io, keirau sa vakavinavinaka tiko ga ni se keirau sa sega ni taladra tale tiko, sa keirau cakava sara tiko ga. Sa keirau na saga tiko ga me qai yabaki qo me sa dua na lori me na veivuke tiko vei keirau. O, totoka sara ga, e? E dua ni ka tale ga vei kemudrau na veiwatini, sa tu na veivuke ni matanitu. Rawa ni o drau veitaratara kina, e, vei iratou na veitabana eso, na vula o Okosita qo sa tekivu na financial year ni matanitu. O mada ga dua na ka au raica tiko keda na iTaukei, levu na gauna eda wele, e? Eda wele baleta na levu ni funding e tu. O keda da sega tu ni da dau kauaitaka tu na ilavo e solia tu mai na matanitu vei kemuni sara ga na dau caka bisinisi. So tale ga na funding e lako vei ira na marama. Me vaka ni o Taina e veiqaravi tiko na bisinisi qo, e tiko na ilavo e rawa ni lako sara ga vakatabakidua vei ira na marama era veiqaravi tiko na veika vakabisinisi, e. Mada ga noqu tiko mai Viti na macawa ono qo, dua na ka na levu ni ka au vulica. Na grant, e, na levu ni sede e tu me veivuke mai vei keda. Ia levu ga na gauna o keda e rua na ka dau yaco, e so eda sega sara ga ni da kila. Se kena ikarua, sa da kila tu, da qai vakawelewele. E? Sa baleta ni dua tale ga na ka ya na grant vinakati kina me vakalewai na fomu. Dua tale na gauna sa da vakasamataka, fill taki tale na fomu, baleta ko mai qo, ko mai qo, ia o ira na vasu. Sega, ira dabeca sara ga, ra sa vakalewena na fomu. E? Vaka qo, drau vinakata e dua na lori. Ena tu na veivuke ni matanitu. Kevaka qo, dua tale ga na ka au vulica tiko qo, noqu tiko mai Viti, me da lako ena noda valenivolavola ni yasaga. E, vakataki keitou, neitou farm tiko mai Namosi, keitou na lako ena valenivolavola ni yasana, ni yasana o Namosi tiko i Navua. O kemuni Naitani, turaga ni Naitasiri. Ni gole na valenivolavola ni yasana o Naitasiri. Ni lai kerekere kina, taro vasala. Se cava nomu rai ena tikina ya? Donu, donu, donu. Baleta qo, ko tukuna tiko ya na vula o Okosita qo sa qai tekivu qo na nodratou financial year, e. Levu na veitabana ni matanitu, e tu sara tu ga qo na nodra funding, e. Au marautaka na nodatou veitalanoa nikua, e so era na vakarorogo tiko mai qo, era na vuli tale ga na veitalanoa qo, e. Vakavinavinaka kina vei kemudrau. E se bera ga ni cava ni datou veitalanoa, soli tale qo vei kemudrau na dua na gauna mo drau wasea tale mai dua na ka ni veivakauqeti kina vei ira na vakarorogo tiko mai. Tekivu vei kemuni Taina, me vaka ni o ni mara radini vale, so na marama era na vakarorogo tiko mai nikua, so na gauna e so ra yalolailai tu, era sega ni ra vakasamataka rawa na gaunisala ni nodra rawa ilavo se caka bisinisi. Vakamacala mada vei ira, ena vosa ga ni veivakayaloqaqataki. Ia, vinaka vuniwai, me vaka dau kilai tu ga o keda na marama, keda kilai ga loma ni vale, e? Sega, ena ka era dau tukuna tu mai liu, mai liu, ia na gauna qo, ke sega na marama, sega na ka kece, se cava? Ia, au via tukuna ga vei kemuni na gone yalewa, kemuni na marama ni vakabisinisi, ni kua ni yalolailai. Kevaka au rawa ni cakava, kemuni tale ga na rawa ni cakava. Vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Taina. Ifereimi, rawa ni dua tale ga na vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira na ulunivale era vakarogo tiko mai na bogi nikua. Ia vei keda ga na liuliu beka ni veivuvale. Na ilakolako qo e sa sega ni vaka e liu me ra cola tu ga na marama. Sa gadrevi sara ga kina noda veituri liga tale ga na turaga. A tekivu sara tu ga mai vale, noda masene ni kana, noda sota na valevo, sota la ka lai va. Ia ni da na keri tiko vaya na marama, da na raica na mamarau vinaka na noda vuvale, sega ni levu na veivala. Era na bulabula vinaka tale ga na luveda ni da na qaravi ira vavinaka. Vata kei na vakauasivi ni da na qai qarava sara na noda bisinisi me da, ka qo ni ke se da qai tekivu. Se sega ni yaga me da saumi tamata. Ni da veilomani vinaka tiko, na rawarawa noda cakava na bisinisi. Se na noda na vaqara tiko na ilavo na veisiga. Koya beka ga ya, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomudrau solia tu na nomudrau gauna ena siga vinaka nikua, veivakauqeti dina. Au vakavinavinaka vei kemudrau ruarua, vinaka vakalevu Taina na nomu veitokoni tiko vei tamamudou o Ifereimi, vakavinavinakataki ni qaravi vinaka tiko ratou na lima na luvemudrau. Au marautaka na nomudrau solia mai na yacadratou na gone. Au raica toka qo na yaca, o Suliana, o Moritikei, o Jope, o Senivalati, vata kei Aminio. Donu ya? Isa. Isa. Vakavinavinaka na nodratou bula na lima na luvemudrau, vaka tale ga kina na 16 ni yabaki ni nomudrau veiwatini voli mai, totoka dina na raici kemudrau vata tiko, na nomudrau veitokoni tiko, cakacaka vata, Da raica na gauna nikua, vei kemudrau na veiwatini, sa levu na veimatavuvale era sa kakavorovoro, era sa veitawasei na veiwatini. Ia da raici kemudrau vata ena siga vinaka nikua. Ka talei, e marau na lomai keimami ni keimami raici kemudrau ena nomudrau yalo vata, drau cakacaka vata. Keimami vakanuinui tu ni na toso vinaka tiko ga o Ready Made Foods. Keimami sa na veitaratara yani vei kemudrau ena vuku ni kena voli na keke, na DMC, se McDonald, se cava ga eda vinakata meda volia, ena veitaratara ga vei rau na veiwatini. E rau na laki volia, rau na kauta sara ga ki na vanua e dodonu me kau kina. Sega wale ga ni kakana, e ratou otataka tale ga na yaya ni vale. E sa bau rogorogo vinaka dina. Kena ibalebale ni o via tara vale tiko, ke o tiko mai Igiladi, se tiko mai Varanise, se tiko e Amerika, ke o via tara nomu vale, na yaya ni vale me soli vei rau na veiwatini qo. Vakau vei rau na ilavo, rau volia, e rau na sasagataka me lai yaco ki na vanua o ni vinakata kina me kau kina na nomuni yaya ni vale. Ifereimi kei Taina, vinaka vakalevu sara na nomudrau gauna ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara. Moce, ni moce kece sara, ni moce. Drau moce toka, kalougata na yakavi vinaka nikua. Drau moce. Moce mada. Vinaka. Isa. Da vakavinavinaka vei rau na veiwatini ena nodrau sema tu mai ena siga vinaka nikua. Da vakavinavinaka vei rau na taukei ni Ready Made Foods, o Taina Koroi kei Ifereimi Koroi. Da vakavinavinaka na nodrau yalodina tu me rau gole mai nikua, me rau mai talanoa vei keda ena vuku ni nodrau cakacaka ni bisinisi. Ia me vaka da tukuna tiko, ni da na rogoca na nodratou sere mai Taveuni ena siga vinaka nikua, me sogota na noda veitalanoa ena yakavi oqo, me vaka ni a tekivuna na yasana o Naitasiri. Eda na rogoca mada qo na nodratou sere mai Taveuni ena domona o Georgina Ledua, na sere kei Taveuni. Eda na rogoca mada qo. Wailelei, Taveuni, Yanuyanu mai Cakau, kemu otela domoni totoka vei au. Noqu mai talevi Korui ka e uasivei na tagi mouria sa dau kemu ini. Wailelei, Taveuni. Wailelei, Taveuni. Wailelei, Taveuni. Wailelei, Taveuni. E, sa mai oti tiko na noda vakarogo sere na bogi vinaka nikua vei Georgina Ledua, ena sere me baleti Taveuni. Da vakavinavinaka na nodrau sema tiko mai na veiwatini, o Taina Koroi kei Ifereimi Koroi, na sere kei Taveuni vakananumi tiko kina o Taina me vaka ni marama ni Vidawa, Boma mai Taveuni. E vasu tiko o koya i Bureta mai Ovalau. Vakavinavinaka tale ga vei na turaga watina o Ifereimi Dakunimarama Vakacegu Koroi, turaga ni Naqara, Vunidawa mai Naitasiri, e vasu i Nabasovi, koro mai Lomaiviti. Eda vakavinavinaka vei rau na veiwatini ena nodrau yalodina na veiqaravi tiko ena Ready Made Foods. Au nuitaka ni da na veitokoni yani vei rau, kevaka da vinakata meda otataka so na kakana, se so na iyaya ni vale, se cava ga da vinakata me deliver-taki mai na dua na yasai Viti kei na dua tale na yasai Viti, ni veitaratara yani vei rau na Ready Made Foods. Ni gole ga ena nodrau Facebook page, sa tiko kina na itukutuku me baleta na nodratou bisinisi na vuvale na Koroi. Sa vakamoce yani vei kemuni, ni kalougata tiko ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni sema mai, ni kalougata, ni vakacegu vinaka.